Abantu b'Imana no munsi nk'abanje tuganire ku bijanye n'indirimbo Birase, indirimbo iriko iravugisha abantu benshi, indirimbo bigaragara ko iri ku rundi rwego muri industry ya 257. Vyaragaragaye ko igihe yasohora indirimbo yiswe Jovebye, indirimbo Jovebye aho benshi bagiye bisanisha n'indirimbo yitwa Komasava y'umuririmbyi aba mu gihugu kibanyi ca Tanzania, nawe suni ni Diamond Platnumz. Bagiye bavuga amajambo menshi, bagiye bavuga byinshi bitandukanye, bavuga ngo Satubi yashishuye ngo yateye kopi, abandi bavuga ati wapi ntabwo yateye kopi, kuko umudi w'amapiano rimwe na rimwe mu isi yose umenga umudi w'amapiano ni umwe. Bamwe bagenda bavuga ati ngo indirimbo Birase ya Satubi ngo hari indirimbo ya Diamond yagiye yashishuye, ariko nawe nkavuga ati ahibambewe ibyo bintu sibyo, ahubwo ni kubera Satubi satura amabafre yabakomye ku buryo abantu benshi ko barajugumira baravye bumvirije indirimbo Birase bakaraba amasanamu yayo bakavuga ati ibi vyimviro ni vya Satubi. Narasimbiye mu commentaire amwe aho hari umuntu umwe yakomanza avuga ati Satubi, umuntu yaguteye bino vyimviro ngo urakwiye kumucorera. Ikaze mu kiganiro Burundian Talent mushikirizwa nanje One Boy Valaskira from GNT Paradise aka BBC. Abantu b'Imana no munsi nk'abanje tuganire ku bijanye n'indirimbo Birase, indirimbo iriko iravugisha abantu benshi, indirimbo bigaragara ko iri ku rundi rwego muri industry ya 257. Aho bigaragara ko abandi baririmbyi abagenzi b'umuririmbyi Satubi bariko baravuga amajambo menshi agiye atandukanye. Abantu b'Imana mwe mukunda umuziki w'u Burundi, biragaragara ko uno musore nkunda kuvuga ngo umusore nako n'umushinga naye ndabagaragara ko uyu mupapa Bizman Abubakari Karume benshi muzi nka Satubi satura amabafre, muzi ku mazina menshi. Biragaragara ko mu muziki w'u Burundi ahagaze nka gwa gasore, biriko biravugwa n'abafana benshi canke abaririmbyi benshi. Biriko biravugwa ko umuririmbyi Satubi ari umwe mu bagerageza kugwanira umuziki w'u Burundi kugira ngo ugire ishusho ryiza mu makungu. Si ivy'imbeshere canke si vya bindi barinda kumurika imbere yuko babiraba, ni vya bindi bigaragara ngo akuzuye nikamurikwa. Biraboneka ko umuririmbyi Satubi satura amabafre n'amabuye ari wa wundi y'amagwana akeneye ko umuziki w'u Burundi ugera ku yindi ntambwe. Vyaragaragaye ko igihe yasohora indirimbo yiswe Jovebye, indirimbo Jovebye aho benshi bagiye bisanisha n'indirimbo yitwa Komasava y'umuririmbyi aba mu gihugu kibanyi ca Tanzania, nawe suni ni Diamond Platnumz. Iyo ndirimbo amaze kuyisohora bagiye bavuga amajambo menshi, bagiye bavuga byinshi bitandukanye, bavuga ngo Satubi yashishuye ngo yateye kopi, abandi bavuga ati wapi ntabwo yateye kopi, kuko umudi w'amapiano rimwe na rimwe mu isi yose umenga umudi w'amapiano ni umwe. Umuririmbyi w'amapiano wumvise indirimbo za Iteje, ukumva indirimbo za Diamond, ukumva za Harmonize, ukumva za Satubi, umudi wose umenga abaproducer bazikora ni wa wundi. Nanje nkaca ndabibutsa ko umudi w'amapiano ufise ibinanda bike byinshi bisa, muri ivyo bike byinshi birasa. Kubw'ivyo rero hamwe bacavuga ati ngo indirimbo Satubi, ngo bamwe bagenda bavuga ati ngo indirimbo Birase ya Satubi ngo hari indirimbo ya Diamond yagiye yashishuye, ariko nawe nkavuga ati ahibambewe
ibyo bintu sibyo, ahubwo ni kubera Satubi satura amabafure yabakomye, yakubise kabisa igisasu, yashishuye kweli, ku buryo abantu benshi ko barajugumira barabye bumvirije indirimbo Kirisese bakaraba amasanamu yayo bakavuga ati ibi byiyumviro ni bya Satubi. Narasimbiye mu makomantere amwe aho hari umuntu umwe yakomanza avuga ati Satubi, umuntu yaguteye bino byiyumviro ngo urakwiye kumucorera. Nanjye avuga ati none se wabonye ko Satubi bari umwana muto atoshaka kwiyumvira ibintu nk'ibi? Hari komantere imwe nakunze cyane, nakunze gose, iyo umwe yavuze ati ngo Satubi ngo iyi ndirimbo ni wari ukwiye kuririmbana na Champluma, wari ukwiye kuririmbana n'umwe mu baririmbyi bakomeye cyane nka ba Diamond canke n'abandi muzi cyane cyane ku mapiano. Ati kubera ino ndirimbo irarenze cyane CV y'ujya mu peti. Ariko nanje nkavuga ati kumbure nubwo twebwe ino iwacu mu Burundi tutatumuzi cyane, usimbiye muri CV yiwe n'umwana akora cyane, yarakoze, yararirimbanye na ba Costatich, bigaragara ko ari umwana azi cyane ibintu by'amapiano, kandi unaravye ni n'umu DJ akomeye cyane muri South Africa, n'umu DJ akomeye cyane w'icyamamare w'igihangange. Ibyo rero bikaza guha imbaraga Satubi zo kugira ngo indirimbo yiwe igere kure cyane, idarapo ry'u Burundi ruhungabane muri East Africa no muri Africa yose. Ni bya bindi rero cyamvuga ati Satubi ahagaze nka gwa gasore muri indasa 2-5 twi. Aho ndibaza turabyumvira hamwe twese, ntawo biharira, ntawo bideha, kuko Satubi mwibuke ko kubehera muri 2009 amaze kwatsa inyenyeri yiwe akamara kugaragara. Satubi ni wa muririmbyi atasubiye kusubira inyuma na rimwe n'umunsi n'umwe. Abo barukanye bose barazimye, benshi barasubiye inyuma, generation yiwe yose nta numwe akihari. Mwibuka ko bari kumwe na ba Brakeji n'abandi, abo bose tubumva ku matwi mwino misi, ariko Satubi waracahagaze nk'ikiti cy'idarapo. Aracari wa muririmbyi avuga ati nzopambana kugeza no kukanyuma. Dusimbiye rero ku baririmbyi bamwe bariko baramutera amashurwe, amubwira ati mu mwambika amashurwe yiwe, aho umuririmbyi Masterland abishije ku rubuga rwe rwa Facebook yavuze amajambo avuga ati Satubi ni umwe mu bagwanira umuziki w'u Burundi kugira ngo menyekane hanze, akwiye amashurwe yiwe muyamuhe akiriho. Nanjye ndavuga ati kabisa uno muririmbyi, uno mupeti turamufise azogwana nkuko ba Diamond bagwaniye umuziki wabo mu bihugu byabo, nkuko ba Medi bagwaniye umuziki wabo mu bihugu byabo, nkuko n'abandi benshi bagwaniye umuziki wabo mu bihugu byabo. Satubi nawe turamubona kabisa ko ari imwe muri bariko baragwanira umuziki. Nawe yaciye ku rubuga rwe rwa Facebook akavuga ati ngo abo dusangiye umuziki w'u Burundi cyane cyane babandi agwama bakora amashow hanze tagira n'abarundi ngo bariko bagira gute umwandanye mwumviza Kirisese kona kajambo, iryo ni jambo rikomeye cyane. Bigaragara ko biboneka ko uno musore nawe ashobora kuba yabonye aho bariko baramuvyongera, kandi indirimbo bigaragara ko kore irikira twika, irikira kubita kabisa. Rero nk'ibisanzwe sinarinzi kukurambira, ariko narinzi kugira ngo turabire hamwe ino ndirimbo Kirisese. Mbega iwanyu wewe uri kuyumviriza uherereye hehe? Twandikire muri commentaire ati jewe ndi ngaha na hehe, ndaha naha, canke ushire ko idarapo ryawe uherereye, utubwire mbega iyo iwanyu vibe ubona ingana gute indirimbo Kirisese. Hama twambika amashurwe Satubi, nanje usange muri commentaire usangayo link y'indirimbo ya Satubi, maze tubandanye tuyipushinga igere kure cyane. Twese hamwe dushigikire umuziki w'u Burundi.
ndabakunda cyane ni one boy Birase from Birase BBC mu kiganiro Burundian Talent. Imana ibahezagire ibarinde imyako n'imikoshi ibarinde umwasi mubi satani amaze mu gukora subscribe kuri Miracle TV 257. Ciao ciao, hasta la vista. Hey, mbega waruzi ko katahandi hanu woshobora gukura ibikoresho bikomeye kandi biramba atari muri One Boy Shop? Umviriza ndabikubwire, aho naho batandaza accessoires za telefone, ndavuga ibikoresho bijanye na telefone, blendage, chargeur, écouteur, batterie n'ibindi byinshi bikomeye kandi biramba. Naho ndakubwire ni ku kabeyi gatera umukiriya kumwenyura mana yanje. Akabige rero muri One Boy Shop basanzwe bakora n'amatelefone, ndavuga kuhinyanyura telefone zagize ikibazo. Nimba ufise telefone yawe irikira kugora uyitegeka niyemere, nyarukira muri One Boy Shop barayitunganya igasubira ku murongo. Aho nyene bafise pièces de rechange zikomeye nziza kandi zimeze neza. Nubwo wawivuza ecran Android, ndavuga ajyama compre, ndakubwira ati aho nyene bigenda bitunganye neza. Barasubiramo kandi telefone yahinyagaye mu bintu by'amajwi, ama emiteur, ama recepteur, ama speaker, ibintu byinshi byose baragukorera telefone yawe ku buhinga bugezweho. Nyarukira rero muri One Boy Shop ntuzokwidoga, ibyawe byose bizogenda bimeze neza, ugenda utwenga umwenyura umeze neza. Yo mukama aho rero uri kuribaza ngo muri One Boy Shop haherereye he? Haherereye mu gisagara ca Gitega, neza na neza mu masanganzira kuri parking haruguru ya station yo kwa chef. Uhagaze ucubona hejuru ahantu handitse One Boy Shop, maze nuko bahagaze hariya mu Rutegama ubona ahantu handitse One Boy Shop, maze uca winjira abanye tukaguha ikaze tumwenyura dutwenga, kuko iwacu umukiriya ari umukwe. Kazi.